Шумбратадо, вечкевикс оят, ялгат. Весе эрзятне и инжетне, конатне пурнавсть течи тиринь келень эргелемачинь кувалт. Миненек весенень, кить тесэ пурнавсть, эряви, наверное, пек покш сюкпря меремс минек бодятненень, што вастызь, кандстызь, кепедизь минек келенть. Ульнесть ламо виев раськеть, скифт, сармат, казакт, конатне минек раськенть марто ве шкасто эрясть. Сынст лиядсь ансяк вал, лемест. А минек раськесь семс эри и касы. Наверное, весе кить тесэ течи пурнавсть, седейнест сэреди, ризны, лажны тиринь келенть кувалма. Минь, минсь должны каждой чистэ мезе-бути теемс, штобу келесь седе куватьс эряволь, штобу сонсензэ кортавольть минек эйкакштне, нуцькатне, штобу ёвтнематне, ёвкстнэ, валмеретне, оршампельтне, койтне-кирдатне эштё ламо-ламо сядо иеть улевельть, эрявольть и ламо-ламо кенярксчи максоволь бу минек ломантненень. Течи пурнавсть ломантне, конатне содасызь келест, вечксызь келенть, кортыть эйсэнзэ. И штобу тынь улевель ламо-ламо и виенк. Течи Госсобраниянь превтень Владимир Васильевич Чибиркин пельде ёвтан тенк шумбрачи, уцяска, ламо вийть, штобу теемс паро тевть. Минек эрзятненень, конатне тюрить Донбасс ёно изнямочи тенст, а весень тыненк эрьгелемачи марто.